fresh. Nawr, sa'n gwybod os ydych chi wedi sylwi, ond mae'r dawns mania wedi bwrw pryden yn ddiweddar. Diversity yn ennill Britain's Got Talent. Strictly Come Dancing yn cyrraedd penawdau'r newyddion. Ac nawr, o'r diwedd, rhaglen llaeth dawnswyr gorau'r wlad dod at ei gilydd i gystadlu am 100,000 o bunnau. A'r rhaglen? Got to Dance. Un criw sydd wedi llwyddo cyrraedd rownd gyn-derfynol Got to Dance yw'r grŵp Eclipse. Ac nid dyma'r tro cyntaf i grŵp o'r ysgol yma, ysgol dawnsio Debbie Chapman, seiglau sequins o flaen miliynau o bobl. O nage, achos llynedd ymddangosodd yr ysgol dawns ar Britain's Got Talent. Yn ymuno â fi nawr, mae 2 aelod o'r grŵp Eclipse, Hannah a Angharad. Llongyfarchiadau mawr, chi wedi cyrraedd y rownd cyn-derfynol. Diolch. Sio chi'n teimlo? Ni jyst mor gyffroes, mae'n hygod yn diwedd. Beth yw'ch ysbrydoliaeth chi? Wel, ni'n cael ysbrydoliaeth o lot o fath o... Genres? Ie, genres gwahanol, a ni'n neud pethau fel jazz, Lindy Hop, ballet. Ni'n medru neud street, ond dyna beth mae rhan fwyaf o bobl yn neud ar y foment, so ni'n mynd i... Penderfynon, just peidio mynd lawr. Y trywydd yna, ie. Felly, wnaethoch chi gamu ymlaen i'r llwyfan, a mae yna 3 beirniad yna. Oedd yna un o'ch chi eisiau plesio mwy na'r lleill? Kimberly. Kimberly? Ie. Pam ni ten? Wel, mae Kimberly yn... Mae hi'n edrych ar fel y technic, a mae hi'n neud yr un fath o ddawnsio ni'n neud. A, wel, o'n i'n amlwg di blesio hi achos oedd hi'n licio y dawns a lot. Oedd hi di gweud wrth a Hannah bod technic hi'n wych a... O, wnaeth i siarad y ti'n uniongyrchol, do? Do, oedd hi wedi dweud bod fi'n ysgawn droed iawn, felly hwnna. Lyfli. Ie. Llynedd wrth gwrs, nath grŵp ohonoch chi fynd i gystadlu yn Britain's Got Talent, a nath chi'n neud yn wirioneddol wych. Fi browd iawn ohonoch chi. Ond mae Ashley, sydd yn dawnsio gyda diversity wrth gwrs, nawr yn feirniad ar Got to Dance. Felly, siwt brofiad oedd hwnna dawnsio flaen fe? Fi'n credu oedd e'n od iddo fe i eistedd ar ochr arall y desgu, achos oedd e'n gwybod sut o'n i'n teimlo, ond o'n i'n amlwg di impresio fe yn dod ni. Ie, oedd e'n blist iawn gyda'r performance ni. Pryd wnaethoch chi ddechrau ymarfer? Wnaeth ni ddechrau ymarfer y ddawns yma byti pythefnos cyn. Pythefnos? O, hwnna'n anhygoel. Faint o amser ymarfer sy'n mynd mewn iddo fe ten? Yn y bythefnos na, pob dydd am oria. Dydd. Reit y ferched, pryd allwn ni weld chi'n dawnsio'ch socks off? Dawnsio hen ond dyn ni. Ie, hen am 6. Yn fyw ar Sky One, ie? Bob lwc! Diolch. Mae 3 beirniad ar rhaglen Got to Dance wedi bod yn dysgu'r gynulleidfa i kill a move nhw. Felly, chi'n meddwl allwch chi ddysgu kill a move i fi? Credu allan ni'n ddod yn arfer fe? Ie? Un, dau, naid, ba, naid, ma. Okay. 3, 4, 5. Ie. A wedyn naid mawr. Reit. Chi barod ar gyfer y kill a move ma? 5, 6, 7, 8. Gwylio mas Kimberly Wyatt, mae Leni Hatcher yn fyrnig.